Borbothar Police Station angkang kiramtang ni phai Krisir Keberni ada porphai hinia pormalom Langchething Forest Bidasahem arayalong ihum truck kidam bomahut NH Thongke Rasir Kep made National Highway 39 akung along kedo thengpi arong kepatong a hiring tangrak anlo Birta Kelong Dunke ihum LP truck registration number AS01NC 3154 Dimapur ana thupen Nagaon anat kidam bomahut aprang ana thupen kaprek ihum truck ke chat hektik ke bang bomajok men kipek japhan kabor yahut ke khangone dena jok tovar pen suiphit loposi driver Asim Das pen chethan Kopai kemi thengpi arong ke patong ahut kithi gejang abelang sata masap arenga husuloposi chethan Labang soalong tong sekot pen Borbothar Police atum adimalong palidunsi kedoan asai chepari deng ponlo. Isi kimang humi me alama bangke non head jong malom lang arkoi ni phai kre isi pen kret roxian road safety week ke paman pon. Lapen speed limit plikepen trokep mate 40 to 60 pathik pon. Seta Siloni jan pen Lahore jan National Highway along gari ke pachat ington mangbelang. Laswa jok arni wang atengsi accident abang chimit me pinason si thekpon long bom lang. Lalo pulote Bokajan along police CRPF lapen DTO MVI atum staff pabat husi ke ton ke lang ke pang chingthunangji an susya kenang sotlang kali pulotangte accident abang nang ke jum chikali nang bat thubom jilang tahai Bokajan penananterang Karbiang long live